Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv Nthanmei Luk rui hymei theilana paloumei gaychamv. Luk kabamv 13, karian 10 khou rui 17. Sabbath nei Jisu synagogue akhat khou nchamlou bam khwan e. Mi khou tei bumaengh akhat rui tingkum 18 tiinauna kangum nkuanna ding ting ngam makna bammeipui ni bam khwan e. Jisu rui kata howlouna kaguangna, Tanpui le, nang tuang ravpuat khou rui nang ta tiduaklou kan the, twna kakhou sa the. Kumna Jisu rui mipui ruc khou tei kabaanc bouclou the. Khoutei kading khou kamei ding ting thauna Ravguangc ta thuanc ku the. Khoutei Sabbath nei tigaylou the twpui zaeng rui synagogue kapipu tei Jisu ta kalung puamcna meic kangdai khou tei sa the, Taanv taanv khang zaeng charuk nai e. Sabbath tingmik hamhna nangniw mi tingmik guay khou tei guangna tigay tho. Khoutei Poubauhmei rui kakhou mundawna sa the, Gaylwn swmei thiu, nangniw guay khatni kuanniam ta tei Sabbath nei rilouna kakuan khou rui gaeng patna dui tizang tu hamhna cho? Kummei thei tingkum 18 Seitaan rui banglou bammei mi Abraham na aluhpui ti hei Sabbath nei rilou nina hamhna cho? Hei tei sa pwkhou, kata akhang bammei nunc tei zak the, tiki meic nunc tei thu kamei rui charynmei taanv taloumei tei howna neihla the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei ziandiakmei achai kaina guay thiu, Saint Paul ruina Ephesiamei nunc khou hymei kalang 4, karian 32 khou khatni kalang 5, karian 1 khou rui 2 lou e kumna, Nangniw khat khat ta nzian thay o, lungning mbuaymei sw o. Ravguangc rui ni Khrista zaeng khang rui nangniw ta kuaklou kanmei kumcna, nangniw khat khat ta kuaklou o. Kummei zaeng rui kungna nzianmei nac nunc kumcna nangniw rui Ravguangc ta luimei nunc sw o. Kumna Khrista rui aniu ta nzianlouna Ravguangc khou aniu khang kapwm kahak ta karimh nam gaymei katpui puat khatni khangpui puat swna tiilou kanmei kumcna nangniw ni nzianmei khou tat ro, salou e. Aniu ni nzianmei khou tat ro, na Saint Paul, Nthanmei Paul ruina aniu khou hei gay kamei tuang cham tei dinclou dat tuang the. Asei tuang gaychamv khou hei Poubauhmei Jisu Khrista ruina Sabbath tuang tingmik khou synagogue khou guang lana kamei rui ncham chailouna kangum nkuanna ding ting ngam makna bammeipui, simei ga mak bumaengh ruina gutna ryanrana nac guangpui tei hei, Tanpui le, nang tuang ravpuat khou rui nang ta tiduaklou the, twna kata kabaanc bouclouna tigay kan the. Tigayloumei ta how lana synagogue tuang kapipu ruina zauczihna Jisu ta hei kalung puamcna, Taanv taanv khang zaeng charuk nai e, Sabbath tingmik khou nang tabui swna hei tigay bam tu cho, baihmei tingmik khou guang o, taanv taanvmei tingmik khou, twna sa kanmei ganv khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina mundawna sa kan e, Nangniw gaylwn swmei thiu, nangniw guay khatni nangniw tuang kuanniam ta tei Sabbath nei rilouna kakuan khou rui gaeng patna dui tizang tu hamhna cho? Kummei thei tingkum 18 Seitaan rui banglou bammei nang tanpui, nang rui bamchamh bammei nang tanpui, Abraham na aluhpui ti hei Sabbath nei Seitaan pha khou rui rilou nina hamhna cho, twna sa kan e. Jisu Khrista rui gay taanv taloumei ta how lana meic nunc rui neihla the, tiki gaylwn swmei nunc thu zak kan the. Zauc khou, asei tuang gaychamv khou hei Poubauhmei Jisu Khrista ruina nzianmei rui padikna taanv kan e. Ravguangc hei nzian thaymei e twmei tei aniu khou lelou dat pui tuang e. Aniu guay ruina matatna, makumh suina zauc pui ganv khou, asei tuang gaychamv khou rui aniu tabui laa tow bo? Akhatni aniu tabui tei aniu panty khou rui ganv pat nina cho twmei tei matat khang nai e. Sabbath tuang kapipu, synagogue tuang kapipu tw ruina sa kan e, Meic tuang tingmik khou tabui swna tigay bam tu cho, taanv taanv khang zaeng charuk nai. Mipu ruina focus swmei thu, ntunna, machunna taanvmei thu Sabbath tuang latdanv khou, Sabbath tuang latdanv khou twna kamei rui nkunna taanv bam khwan e, zauc bam khwan e. Ki Jisu Khrista ruina Nkunna zauhmei thu, taanvmei thu, nzianmei tuang latdanv khou taanv e. Kumna Sabbath tuang latdanv khatni nzianmei tuang latdanv. Maanseipu ruina Sabbath tuang latdanv, Jisu Khrista rui nzianmei tuang latdanv. Maanseipu ruina latdanv tei hei sw kasi the twna kamei ruina kalung puam the. Jisu Khrista ruina maansei panty, Ravguangc rui tiiloumei panty tei hei sw kasi the twna kamei ruina kasiamhlou dat kan e, khatni tii kalualou dat kan e. Mei maanseipu tw ruina kalung puamcna puangmei rui gaylwn swmei rui padikna bam khwan e. Tiki Jisu Khrista thu nzianmei rui padikna naw bammei tei hei tigaylou kan e. Aniu panty khou ni akumhmei tuang thiak khou lian bam cho? Latdanv khou na bam tu ni, kummei thei kataanv khou, gaytaanv khou taanv bam bam tu ni, aniu rana kakhan zauc khou, tabui cho tiki lungning simei, kakhei simei, latsa simei hei maansei panty sw kasi e. Nang tuang lat, siangdu siangdanmei lat, heikumhmei thei negative attitude, nang lungning khou negative sin naimei, simei gay makmei tuang, ning kaimei tuang, sa kaimei tuang, sa kasimei tuang, kummei thei ganv khat ta ning lanmei tuang, kaganv kathuic nai bam the, meicpumc kasi e, nsa e. Kummei zaeng khou rui bumaengh zaeng khou ni aniu panty gayna lung khang ti the, neihlana khat khat ta sa thuanc karina, Ravguangc ta thuanc karina, Ravguangc khou nzianmei riang khou tei bam ti thei, Khrista tuang ramzian khou tei aniu ni tat tan tana, thanmei Paul rui samei kumna, katuang ramzian khou tei nam gay kamei tuang khaengmei puat kumna, Khrista rui tiipat kamei kumna, aniu panty hei ni thaumei khou rui luaimei phou, Ravguangc khang tiilouna, simei lat guay ta, simei lat guay ta, simei taanv guay ta, meicpumc sw kasi nimei guay ta, nzianmei kazauh makmei guay ta ganvna lung ti thei, Ravguangc rui aniu khang zauzian gaymei khatni duan gaymei gaymei tiilou puni the twmei ta lwm gay the. Kumna Poubauhmei Jisu Khrista ruina kinglou bammei kaguay khou suaihiam gayna tiiloumei sw diu. Ravguangc latpaan khou ruina, katuang latkaeng khou ruina, nzianmei naina kataanv khatni katuang chaengluan khou tat ngammei sw diu tho. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.